Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө республиканскай Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн Быракаан нэһилиэгэ үлэтин улууска бастакыннан Арассыыйатааҕы аҕалар күннэригэр түбэһиннэрэн алтынньы 17 күнүгэр Олоҥхо ыһыаҕар ыҥырыылаах ыалдьыттары көрсөр Түгэхтэй алааһыгар ытык түһүлгэбитин ыраастааһыныгар нэһилиэкпит аҕалара түмсэн субуотунньуктаабыттара. Сэтинньи уон ахсыс күнүгэр төрүт култуура киинигэр Үөһээ Бүлүү улууһун маастара Өргүөт нэһилиэгин Утахчаан түмсүү салайааччыта Надежда Игоревна Тюляхова саҥа төрүт дьарыгар маастар-кылаас ыытта. Маастар-кылааска кылынан, сиэлинэн, олбох оҥоһуутугар үөрэниэн баҕалаахтар мунньустан бэрт элбэҕи билэн, кылынан олбох оҥоруу үлэтэ саҕаланна. Ол курдук эдэр учууталлар, уһуйаан үлэһиттэрэ Протопопова Сахая Вячеславовна, Герасимова Светлана Петровна үлэлэриттэн быыс булан дьиэлэригэр ситии хатан саҕалаатылар. Нэһилиэнньэттэн эрдэ кыыл-сиэл хомуллан матырыйаал күн аайы эбиллэ турар. Бу күннэргэ нэһилиэк олохтоохторугар кылынан-сиэлинэн олбох оҥоруутугар үөрэтэр сыаллаах маастар-кылаас ыытыллара былааннанар. Түөрт убаһа, түөрт ынах тириитэ хомуллан, нэһилиэкпит тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ Миронов Григорий Игоревич тутан-хабан, массыынатынан тиэйэн туттарда. Ону таһынан нэһилиэк олохтоохторо эбии убаһа ынах тириитин хамаҕатык биэрэн, Олоҥхо ыһыаҕар балаҕаммытыгар туттуохпут. Төрүт култуура киинин иһинэн балаҕаҥҥа анаан кыбытык уон устука сукунаннан олбох тигилиннэ. Маны таһынан тэрилтэлэринэн биоһон олбох быһыыта, кырыйыыта, түҥэтээһинэ кулууп иһинэн көхтөөхтүк ыытылла турар. Аны сайын буолуохтаах ыһыахха бэлэмнэнэн, эрдэттэн нэһилиэнньэни олоҥхо кэрэ эйгэтин кытары билиһиннэрэр сыаллаах араас хайысхалаах үлэлэр ыытылыннылар. Ол курдук Олоҥхо декадатын чэрчитинэн нэһилиэккэ араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Сэтинньи сүрбэ бэһис күнүгэр сарсыарда уон биир чаастан тэрилтэлэринэн олоҥхо тиэмэтигэр аналлаах радиорубка үлэлээтэ. Күнүс икки чаастан олоҥхо декадатын үөрүүлээх арыллыыта буолла. Сэтинньи сүрбэ алтыс күнүгэр Көр Буурай олоҥхоттон нэһилиэкпит олохтоохторун оҕолорун толорууларыгар иһиттибит. Нэһилиэк оскуолатын уһуйаанын үлэһиттэригэр кыбытык тигиилээх олбоххо маастар-кылаас ыытылынна. Сэтинньи 28 күнүгэр Арассыыйатааҕы ийэлэр күннэригэр сөп түбэһиннэрэн, нэһилиэкпит иһирэх ийэлэригэр кыбытык тигиилээх олбоххо маастар-кылаас олус бэркэ ааста. Маны таһынан улууска Олоҥхо декадатын чэрчитинэн ыытылла турар күрэхтэргэ оҕолорбут тэрилтэбит салайааччыта олоҥхолоон доллоһуттулар. Республиканскай Олоҥхо ыһыаҕа 2022 эмблема оҥоһуутугар нэһилиэкпититтэн биир талааннаах ыччаппыт Васильева Анна Васильевна үлэтин күрэххэ ыыттыбыт.